Ale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Inshallah, nou pe kontign nou size konsernan personalite mizilman, e nou ti lor sapit enn mizilman anver so paran. Kouma alhamdulillah, nou finn aprann boukou dan lepase, kouma enn mizilman, li bizin pran kont so paran, li bizin respe so paran. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou boukou bann plas, kouma bannla finn gagn boukou difikilte kan nou ti ankor zanfan. Kouma Allah dir, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن." Ki Allah pe fer nou kone ki nou paran finn gagn boukou difikilte. Sirtou nou mama finn soufer boukou avek soufrans lor soufrans, douler lor douler. "وفصاله في عامين", e finn alet nou pandan 2 an. E sa montre nou ki kalite difikilte bannla finn gagne, e li nou devwar antan ki enn zanfan pou ki nou pran zot kont e nou respe zot, nou azir bien anver zot. E koumsamem, kot Lislam montre nou ki enn dimoun, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn mizilman ena bann kiksoz ki li bizin fer pou profit so paran, mem apre ki paran la finn fini mor. Kouma enn dimoun demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sirtou apre lamor so paran, eski ena kiksoz, "هل بقي من بر أبويه شيء بعد موتهما أبرهما؟" Eski ena kiksoz ankor ki mo bizin fer pou mo paran, pou ki mo paran, kan mo paran inn fini mor, eski ena kiksoz ki mo bizin fer ki konsider kom mo pe azir bien anver mo paran? Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ena kat kiksoz. Premie, se fer dwa pou zot. Fer dwa, fer istighfar. E deziem, pran kont zot bann promes, zot bann langazman ki zot finn pran. Onor zot bann kamarad. Onor zot bann kamarad. Sa osi enn parmi bann bon kalite ki enn mizilman bizin ena anver so paran, ki li pran kont paran la so bann kamarad. Mem dan zot vivan, setadir kan paran la ankor vivan, mama, papa ankor la, enn zanfan, li bizin respe mama, papa la so bann kamarad. E trwaziem, kouma nou ti dir lafwa pase, ki li bizin gard bon relasion familial. Li bizin gard bon relasion familial avek toulede kote fami, fami kote mama e fami kote papa. Setadir mama so bann frer, ser, et cetera, papa so bann frer, ser, enn mizilman, li bizin enn bon zanfan ki anvi gard bon relasion avek so paran, li bizin pran kont sa de kote la. E koumsamem, parmi bann mwayin, parmi bann fason kouma nou kapav pran kont paran, enn mizilman, li bizin ena, kouma nou kone Lislam, se enn din konplet, enn din ki pa mank nanye. Lislam finn montre nou bon fason, pli meyer fason pou azir bien anver bann paran. Kouma bannla finn fer, bann dimoun dan lepase ki ti konn valer paran, zot finn montre nou lexanp. Koumsamem, kom respe pou enn paran, kan enn paran pe rant kot ou, kan enn paran pe rant kot ou, ou ninport dan ki sitiasion ou ete, ou diboute, ou akey li, ou diboute, ou akey li, ou trap so lame, ou anbras so lame. Komie parmi nou fer sa azordi? Komie parmi nou, kan zot paran pe vini, zot dan lasam, zot paran pe rantre, akey paran la, leve, donn li enn bon plas pou asize? Non, azordi non. Paran la rantre, pa pran kont, asiz kot to gagne, ninport kot, pa pran kont avek zot. Pa mem koz bann bon parol. E parmi bann bon mwayin, se respe zot. Kom enn respe, se leve, akey zot. Leve, ou pe asiz dan plas, ou mama pe rant dan ou lasam, leve, al get li, fer li rantre, fer li asiz dan enn plas, donn li enn plas pou li asize. Trap so lame, anbras so lame. Kom polites. E dan prezans paran, nou bizin elwagne, nou bizin res lwin avek bann move parol, bann parol dir. Nou bizin bes nou lavwa devan nou paran, bes nou lavwa. Azordi, sa kiksoz la inn anleve azordi, kouma nou deza dir dan lepase. Ki azordi, si nou pe pas enn plas kot enn paran ek so zanfan pe koze, nou pa tann lavwa paran, nou tann lavwa zanfan. Me li lekontrer avek Lislam. Lislam montre ki enn paran, li bizin toultan so lavwa bese. Toultan li bizin bes so lavwa kan li pe koz avek so paran. E sa montre, e zame li pa servi bann parol dir, li pa servi bann parol grosie divan sa paran la, zis pou montre ki, kouma enn fason de polites, kouma enn fason ki li pe onor sa paran la e li pe pran zot kont bien. E koumsamem Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Konbien fwa nou finn repet sa ayat Koran la? Kifer nou pe repet sa bann ayat Koran la souvan, afin ki sa rant dan nou latet bien, afin ki nou pran kont bien, ki apre ki Allah met so adorasion, toutswit apre met lobeisans paran. Savedir kone ki lobeisans paran, li vinn toutswit apre lobeisans Allah. Savedir sa li enn de bann kiksoz ki bien, bien inportan. E enn kiksoz ankor, get kouma ayat Koran la kontigne, "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Savedir pa dir zot ouf, ni repous zot. Mem si sa paran la, parfwa azordi, ena bann problem. Parfwa enn paran, li elwagne avek so zanfan. Sifaz zanfan la finn fer enn kiksoz, oubien mem parfwa kan paran la mem dan tor, paran la an tor, ena enn kiksoz ki li pa'nn satisfe, li'nn elwagne avek bann zanfan. Li'nn ekarte, li mem li pa kontan, li res lwin avek zanfan la. Me antan ki enn dimoun ki ena iman, enn mizilman, ninport ki kiksoz ki arive, ninport ki rezon ki finn fer enn paran ekarte avek enn zanfan, zanfan la, li bizin pran tou bann fason. Li bizin azir dan enn fason bon, enn fason layyin. Li bizin pa kondann sa paran la severman. Mem paran la finn fer enn erer, nou pa montre so erer, nou pa, kouma dir, nou pa kondann li severman, nou pa pini li. Kouma zordi, ena bann zanfan ki pini zot paran. Ena zanfan ki pa al kot, inn gagn ti problem, ay, mwa pa al kot paran, mwa pa get mama so figir ditou, mwa. Mwa pa get mama so figir ditou. Me kifer? Parfwa finn ena bann ti problem, kapav finn arive kot paran la mem kapav an tor. Kapav paran la finn an tor, finn fer sa, me nou, antan ki enn zanfan, nou bizin azir bien avek zot. Nou bizin pa ankoler avek zot. Nou bizin pa montre nou dir anver zot. E nou bizin pa elwagn nou avek zot. Nou bizin servi tou bann mwayin. Nou fer tou nou bann zefor pou ki nou kapav rapros nou avek zot, mem avek ki kalite difikilte, mem avek ki kiksoz ki bann la finn fer, mem ki problem ki finn ena, nou antan ki enn zanfan, nou bizin fer enn zefor ki nou rapros nou plis avek zot, nou koz avek zot bien, nou explik zot, nou fer zot konpran ki petet zot fer enn erer. Nou explik zot li dan enn fason kalm, enn fason, dan enn bon fason. Nou bes nou lavwa, nou pa lev nou lavwa. Nou explik zot ki erer zot finn fer. E nou montre zot ki Lislam pa permet sa bann kiksoz ki finn fer la. Alor, nou azir bien avek zot ziska ki nou fer zot retourn ver, savedir retourn ver zot desizion ki zot finn pran pou elwagne avek nou, avek bann zanfan, dan enn bon fason, kom enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn konsey nou. Me la nou pe koz pou bann dimoun ki ena iman. Me Lislam montre nou mem pou bann non-mizilman, mem pou enn paran ki pa mizilman, nou pa gagn drwa azir bien, brit avek zot. Nou pa gagn drwa mal azir avek zot, kouma nou finn donn lexanp sahabi lafwa pase. Kouma li finn mal reponn so paran e ayat Koran finn desann pou montre ki li dan erer. Alor, fode pa ki nou mal azir. Si isi, Lislam montre nou pou azir bien avek enn paran, mem ki li pa mizilman. Alor, imazinn ou aster, si ou paran mizilman, ki kalite ou ti bizin azir anver li? E parmi bann mwayin, savedir enn mizilman, enn zanfan, li bizin servi tou bann mwayin pou ki li amenn kontantman dan lavi so paran. Savedir li bizin fer bann mwayin. Parfwa, ena bann zanfan ki zot bizin fer, kouma dir, bann ti badinaz, bann ti joke parfwa. Parfwa, kouma dir, fer mama la riye, fer papa la riye. Savedir amenn bann kiksoz pou met kontantman dan leker sa paran la, par badine. Bizin ena zanfan bizin badine avek paran, paran bizin badine avek zanfan. Azordi, si nou pe get dan Lerop, Enn kestion ki ena lefe sa. Kan enn zanfan finn ariv enn laz, li'nn fini ar paran li. Li pa pran kont. Enn fwa par bann lane ki li pou al zwenn paran la, kan fet mama oubien fet papa, ki pena so plas dan Lislam. Isi dan Moris, dan pei ki nou pe viv azordi, boukou dimoun inn ariv dan sa sitiasion la. Kan zot get zot paran zis enn fwa par bann lane, oubien de fwa par bann lane, oubien kouma bien rar kan gagn letan, mo get paran. Me sa li lekontrer avek Lislam. Nou bizin fer enn zefor, kantite ki nou kapav. Kantite ki nou kapav, nou fer zefor pou fer rant dan sa bann paran la kontantman. Fer zot kontan dan kantite, dan nou kapasite ki nou kapav. Dan tou fason, sakenn parmi nou esey pou trouv bann mwayin kouma kapav fer bann zanfan la kontan. Par exanp, bann paran la kontan. Par exanp, donn zot bann bon manze. Donn zot bon manze. Aste linz donn zot, donn zot bann linz souvan. Get enn bon plas pou reste. Ader si dan plas ki zot pe reste, ena bann mankman, rod bann bon plas. Mwa, personelman, mo'nn deza al dan boukou bann plas kot ena bann paran. Kan mo'nn rant dan sa bann lakaz la, mwa, mo'nn santi mwa zene. Zis enn mama ki res ladan. E kan li rant dan lakaz la, lakaz la, li ena zanfan, so bann zanfan bien, bien, bien gran. Me lakaz la extra sal. Lakaz la pa enn lakaz ki, on va dire, bon pou enn vie dimoun sirtou reste. Lakaz la, ou trouv ena tou sort kalite dezord. Lakaz la mal netwaye, mal prop partou. Kifer, be, li vie dimoun li, li pa pou kapav netwaye. Me twa, antan ki enn paran, twa, antan ki enn zanfan, ki to devwar? To devwar, me to al kot li, to al netway li. Ena boukou bann plas koumsa, bann la dir, "Ayo, mo mama la pa fasil sa. Extra, li pa pou konpran li, mo pa kapav netway so lakaz. Pa li sa kapav sa, me mwa li pa pou les." Non, ou zanfan ou, ale, netway li, gard li prop, donn li bann bon plas. Si ou trouve dan lakaz la pa bon, dres li, donn li, kouma ou pe viv dan lix ou, ou pe viv dan lix, donn li lix, donn li bann kiksoz li, li osi parey. Fer li osi viv dan lix, me pa les li viv kouma gaye. Kouma ena mem bann savan ki dir, si enn paran, enn zanfan, li pe res dan letaz, enn zanfan pe res dan letaz, so paran pe res anba, sa, kouma dir, li pe mank respe pou paran la. Ader kifer li, li res lao, li, mama res anba, papa res anba. Mem ki dan azordi, dan lepok ki nou pe viv, parfwa bann dimoun la vie, zot malad, anba pli bon pou zot. Me selman pe montre nou ziska tel pwin ki sa osi konsidere kom enn mank di respe pou paran, parski ou pe res lao, paran pe res anba. Ale, enn dimoun ki ena iman, li bizin fer zefor. Tou sa bann kiksoz la bien, bien inportan pou ki li pran kont sa paran la, li donn li, li fer kontantman rant dan so leker. Souvan, li al rann li vizit. Kouma nou ti dir lafwa pase, kan enn zanfan pe al rann vizit so paran, zame li al lame vid. Zame li al lame vid. Toultan amenn enn kiksoz. Sirtou amenn enn kiksoz ki nou paran kontan. Konbien zanfan azordi kone ki zot paran kontan? Boukou zanfan pa kone. Finn grandi, finn marye, finn gagn zanfan, kan zot zanfan fini marye, zot pa ankor kone ki kiksoz zot paran kontan. Zot pa ankor kone ki manze paran la kontan. Zot pa ankor kone ki kiksoz, ki kouler linz paran la kontan mete. Pa ankor kone. Me sa li nou devwar sa, antan ki enn zanfan. Nou bizin al rod kone ki sa mama la kontan, ki sa papa la kontan, ki kiksoz, ki kouler ki li kontan, pou ki nou fer kontantman rant dan zot leker par sa bann kiksoz ki zot kontan la. Par exanp, zot kontan enn fason, zot kontan enn bon fason ki nou azir. Alor, nou esey pou azir dan sa fason la devan zot. Ale, nou rod konn sa bann manier la pou ki nou kapav viv bien avek zot. E seki pli inportan dan tou sa la, ale, nou pe donn zot manze, nou pe donn zot bon lakaz, nou pe donn zot linz. Seki pli inportan ladan, seki nou koz avek zot bann bon parol. Nou koz bien avek zot. Toultan nou ena enn sourir dan nou figir. Toultan nou ena enn sourir dan nou figir. Nou ena enn sourir avek zot. Kan nou zwenn zot mem, nou zwenn zot avek enn, nou kontan pou zwenn zot. Nou montre lamour pou zot. Nou montre tandres, lwayote, e osi enn zanfan, li bizin ena rekonesans pou so paran. Li bizin ena rekonesans. Azordi, sa kiksoz ki apel rekonesans anver paran, ena anleve dan boukou nou bann zanfan sa. Pena sa. Enn zanfan pena rekonesans pou so paran. Pena azordi. Bien tigit. Ena ki nou ena, me sa bien tigit. Pou nou gagn enn zanfan ena rekonesans pou seki paran la finn fer. Pli souvan nou arive, bann zanfan dir, "Be, ou devwar sa. Ou ki paran, ou bizin fer sa. Pa enn kiksoz, non, ou bizin fer sa, ou bizin donn nou sa. Ou bizin fer tel zafer pou nou. Pa enn kiksoz extravagans ki ou finn fer, pa enn kiksoz anplis ki ou finn fer." Me non, nou bliye ki tou sa kiksoz ki sa paran la finn fer, nou bizin ena rekonesans anver zot. E par bann lot mwayin ankor ki nou bizin ena rekonesans anver zot, sirtou mem apre zot lamor, kan zot finn mor, kom enn bon, nou azir bien anver nou paran apre zot lamor. Nou ena rekonesan pou seki zot finn fer pou nou, seki apre zot lamor, nou fer boukou sadaka lor zot nom. Ale, nou fer boukou sadaka lor zot nom. Nou donn manze dimoun mizer. Nou fer sadaka e osi nou pa bliye dwa ki Allah finn anrezistre dan Koran. Parmi de kiksoz ki nou bizin fer boukou apre zot lamor, se fer boukou sadaka lor zot nom e fer boukou dwa, sirtou dwa ki Allah finn anrezistre, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Me azordi nou trouve ankor dan lepok ki nou pe viv, sa pran kont paran la inn vinn enn kiksoz segonder, inn vinn apre. Linn vinn apre pran kont madam ek zanfan. Boukou, boukou, boukou dimoun aster, non, mo madam avan, mo zanfan, apre mo get mo mama, mo papa. Savedir apre, kan mo fini fer kiksoz pou bann la, lerla bann, nou get mama, papa. Me an prinsip, li lekontrer. Nou sipoze pran kont nou paran avan nou madam ek nou zanfan. Me sa lepok ki nou pe viv azordi, inn vinn anba lao. Kot dimoun pa pe pran kont kiksoz ki inportan, kiksoz ki vremem ena valer, kiksoz ki samem zot jannat sa. Samem zot jannat. Sa mama la, sa papa la, samem zot jannat sa. Si nou anvi gagn jannat, alor azir bien anver zot. Nou dimann dwa ki Allah ed nou. Nou pe fini sapit konsernan mama, papa. Inshallah, lot kou nou pou rant lor enn mizilman anver so, dan maryaz, enn mizilman anver so madam, oubien enn mizilman, enn mizilmann anver so misie. Me azordi, nou pe terminn sapit enn mizilman anver so paran, me lor la mem ena boukou ankor pou koze, ha, ser frer, ser. Al rode, al reserse, e sakenn parmi nou, esey pou devlop bann kalite, kouma dir, dan nou, noumem, nou rod bann mwayin, kouma nou kapav fer sa paran la kontan. Dan tou bann fason, kouma nou dir, badinn avek zot, amenn sourir dan zot, fer bann joke. Kouma dir, toultan kan rantre, montre, me rant avek enn figir sourian, pa rantre avek enn figir bokse. Azordi, enn paran kan get so zanfan rantre, li gagn per, li mem li al kasiet dan kwin. Kifer? Parski sa figir ki sa zanfan la fer. Me sa, li pa dan kalite dimoun ki ena iman. Nou dimann dwa ki Allah, si zame nou ena sa bann kalite la dan nou, ki Allah sanz sa. E enn kiksoz ki bien, bien inportan avan nou termine. Fason ki nou, mazinn sa bien, dernie parol ki nou pou dir avan nou termine. Dan fason ki nou anvi nou zanfan azir avek nou, azir avek nou paran dan sa fason la, ser frer, ser. Savedir nou anvi nou paran, nou zanfan azir bien anver nou, azir bien anver nou paran. Nou anvi nou zanfan koz bien avek nou, koz bien avek nou paran. Nou anvi nou zanfan respe nou, respe nou paran. Savedir montre sa zanfan la depi zanfan kouma nou pe pran kont avek nou paran, e inshallah, sa bann zanfan la pou fer parey avek nou kan nou, nou finn vinn vie. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.